បានចូលរួមជាមួយគុណចាស់ក្នុងឱកាសពេលវេលាដែលមមាញឹកដោយសារឆក់ឱកាសត្រូវសិក្សាពធថ្ងៃនឹងនៃវត្តពៅមាសណាថ្ងៃខែដាច់ខែកដឹកយើងស្អែកចូលមកកសេខែ1ណារាប់1 2 3កដឹកវា12យ៉ាងដាច់ត្រឡប់មកខែ1វិញក្រាន់តែប្រពៃនេះមិនតាន់ចូលឆ្នាំចាគណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះក៏ហ្នឹងហើយបាត់ឮទៀតណាណាណាណាឮប៉ណ្ណឹងល្អចាគណាហ្នឹងហើយយើងរស់នៅជាប្រកដីរាល់ថ្ងៃស្ថិតនៅក្នុងកិច្ចការងារអប់រំចិត្តគឺណាថែរក្សាចិត្តឲ្យមានសេចក្តីសុខហើយចិត្តដែលអាចមានសេចក្តីសុខនឹងទៅបានទាល់តែមានការអប់រំទៅដោយសមថៈវិបស្សនាចឹងទៀនសិលអីហ្នឹងជាឧបការៈជាគ្រឿងអលង្ការរបស់ចិត្តជាគ្រឿងប្រដាប់ចិត្តណាទៀនជាគ្រឿងប្រដាប់ចិត្តសិលជាអលង្ការរបស់ចិត្តត្រូវអប់រំចិត្តទៅយើងបាននៅសេចក្តីសុខណាពីព្រងអាមេដែលនាំឲ្យយើងកើតទុក្ខហ្នឹងគឺសេចក្តីប្រកាន់ទាំងសោចន្តិជានីមមេយិតេនហេសន្តិនិច្ចាបរិគ្គហាវិនាភាវៈសន្តមេវិទាំងអិតេតិស្វានេគារមេវៈសេព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងជារាសោតចឹងកណាបកេថាទី2ពួកជនតែងតែសោកសៅណាសោចន្តិហ្នឹងសោកសៅហើយហ្នឹងចឹងសោចន្តិជានីពួកជនសោចន្តិជានីមេមេយិតេសោកសៅទៅក្នុងវត្ថុដែលខ្លួនហួងហែងកណាដែលប្រកាន់នឹងឯងស្រឡាញ់ទៅក្នុងរបស់ណាគឺច្រើនតែទុកសោកក្នុងរបស់នឹងឯងតែបើមិនបានលះបង់បើមិនបានកំណត់ដឹងទេនឹងឯងនហេសន្តិនិច្ចាបរិគ្គហាវៃវៃវាអត់ទៀងទេវិនាភាវៈសន្តមេវិទាំងវាមានការវិនិច្ឆ័យទៅជាធម្មតាអិតិទិសវាអ្នកប្រាជ្ញលោកបានដឹងដូច្នេះនឹងនេគារមេវៈសេនឹងមិននៅគ្រប់គ្រងផ្ទះទេចឹងចេញចាប់ផ្ទះចូលកាន់ភ្នោះបុស្សជាបព្វជិតនៅជាករេវៈនឹងធ្វើអីរឿងនឹងធ្វើអីរឿងនឹងចឹងគឺថាវាមានបញ្ហាសម្រាប់ជីវិតនឹងចេះតែដោះស្រាយតាមនឹងទៅណាប៉ុន្តែចំពោះបព្វជិតមិនចាំបាច់រវល់ក្នុងបញ្ហានឹងទេអត់មានបញ្ហាថាខំប្រឹងរស់ពីក្មេងអីចឹងទៅឲ្យចាស់ឡើងសំណុកអីគឺរួចរាល់អស់ហើយសម្រាប់បព្វជិតមិនខ្វាយខ្វល់រវល់ទៅក្នុងរឿងសន្សំមាសប្រាក់លុយកាក់ទុកដាក់អីដល់ចាស់ដើម្បីថាបានបរិភោគប្រើប្រាស់អីទេហើយគរិយវាមិនមែនសុទ្ធតែបានទេមិនមែនថាខំហត់នឿយហើយចិត្តតែបានទេវាអត់បានទៅទៀតក្រជាពាក់ណុលគេណានៃនឹងឯងឈឺជំងឺរោគគេអញ្ចឹងគឺបព្វជិតតាំងពីតាំងចិត្តតាំងវតីចេញចាប់ផ្ទះចូលកម្មភ្នោះមកគឺរួចផុតអស់ហើយមានតែឱកាសដើម្បីផ្ទាល់ប្រគុណម្ចាស់ដោយសិលសមាធិបញ្ញាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងនៅក្នុងការដែលយើងរស់នៅបាសកបាសិកាយើងក៏អញ្ចឹងរក្សាអបោសតសិលហើយនិច្ចសិលគឺថារៀនទទួលយកការចេះដឹងអំពីព្រះពុទ្ធសាសនាអវាទពធូរទាំងព្រះអង្គទ្រង់ណែនាំទូលមានពុទ្ធបរិស័ទយើងនឹងឲ្យអប់រំចិត្តកណ្ដាលបាត់ឮទៀតហ្នឹងចាឮណែមើលព្រោះឯងឮហ្នឹងឯងឮក្នុងហ្នឹងឮសម្ដែងស្រួល
cái nào năng ảnh về cớ cái nào cứ đôi cái nào năng ảnh năng lư chẳng chẳng dân dân riêng học rộng chất tự tam sự phê vẹt thua chẳng tự tam sự đầy bất năng ảnh bây giờ sẽ được kết tha chẳng ai vây vây dạng ni chẳng ai vây vây dạng nô dân đang chua bật tiết nơi sẽ đầy tục rươi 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 mềm tên nó nghe nè rươi rươi tục tịch tục tràn khoai khoa là vua rươi tớ nâng về thơ ai áp bản nhá thơ ai lòng nguống thì là khoai khoa là vua rương xê xê nâng riêng thua một chà mẹ ở tực miên tực chất thơ chăng đập thua chăng an và trai bày đợi phòng về khoa là vua về tỏ chất thì mùi nâng vây vây xê xê nâng năng anh dân ắt ban châu sờ la presma sam put bảo ông mình ao dân cao túc chỉ mui khné năng ở vậy vậy để châu mà đo chi vết cho nó bảo ông còn là ao còn nát đăng túc thế thế mình ao dân cao túc ấy put sa sna mình đặt nằm nè na mà ông mình nè đầm bay ao chỉ nè cao túc lời đặt nằm ở ruồi thoát trả túc để phân tá đầm bay ruồi thoát trả túc to tai sọt túc cầm nọt đằng túc ở khơi thả túc nó bị chi sập hè vẹt thua đây là say bạch chạy cả làng nâng ảnh chẳng cứ xâm khán ca mình chạp mình bật cắn thế để nằm ở bàn sọc á nó mình dân ta rùa sọc nông túc ấy thế nâng ảnh túc cái sát mùi đầy lai tiền ai dùm này nì rốt cái sát mùi đầy lai chỉ sạch chạc đầy lai xên tiền túc cái sát chỉ vọt đạ chừng này nì rốt cái sát chỉ vị vọt đạ chẳng dân mình ta rùa ta chịa nông phơ nghe mình ta rùa sọc nông túc ấy cứ thà cùng nọt đăng túc hay mình chạp mình bật cắn à ca mình chấp mình và căn đi ấy chỉ nề rốt thế ở đây sạch chả điện đời thà tốt chỉ phê rẻ nguồn tầm há lơ phê rẻ nước mà tù mà đây phun ly sai từ nè à ca đã cho nè anh chỉ nề rốt thế sạch vậy u bài không ca đã cho chỉ mẹ cái sạch nhưng cứ thà tốt cái sạch hay nâng tốt cái sự một tỷ giá đời lấy chẳng máu bệnh viện này không vật đạ đôi khi này tục hành đi rốt nè nít đời lấy thái chia vị vật đạ thiệt để miền mẹ chiều bái ai sầm rách nữ bà rồng mà sóc cứ bền đi tiền chẳng dân ta là pro đi bắt ai trâu chỉ mùi khi này đằng lột nít đời ca mình chập mình và cam thì là ngày cứ dân mơ tới không nẹ đợt tây còn ai nơi không cầm nết thân nẹ nẹ đợt tây nó cua thì vàng nê cua thì vàng nê cua thì vàng nê ố dân họt chỉ mùi nằng nẹ đợt tây nằng ai thì dân che đợt tha cua thì vàng đi vinh cua thì vàng nô vinh nó cứ trời cao tục hai chẳng vì pro nô dân chặt che đợt sắc đồ sen khnì chỉ bị sai ca sừng xăm sừng đan ở chia sai mau sen khnì ai bị ba cam sen khnì tiệt hay dân chẳng huông hay nhà đất tây từ tam chất bà dân chẳng ai dân đi chẳng ai dân nốt anh nông dân ắt chầm ran bà nhà tê hay ca tục tiệt cái nào là ngày ắt ắt chầm ran bà nhà hay ca tục tiệt là ngày cớ cho nè là ngày cớ ắt sụp nè là ngày dân cứ trăng trai chân trăng trai đầm bay cái đó phải để liên miên tầm lai á để dân trai ca buồn trầm là ti ấy nâng sân này ruộng ba anh chẳng nâng này xòm xòm đầm bay ở bàn buồn trầm là ti ấy tiệt chẳng thể chẳng nâng này nòng thì cái đây này và thua phải để liên để dân trai khát nông ca bấm pin bấm của sao nâng tràn đời này này kỳ lệ bỏ dân phong ai đại ca sầm ra sầm ran ai phong chả na nương anh chẳng cứ miền ở ca dân trời prape để liền này chỉ vật nương anh ao chầm ran bản nhà dân trời mơ từ non nẹt được tì nương đào nhiên pi giang muối cam mát sạch ta nhiên ai khơi sát lố của bật được tam cam riêng riêng bỏ ăn riêng riêng khluôn hay nương muối tiết dạ tha phu ta nhiên khơi bo ra mặt là thua chẳng đây là vây vây trăm trời tam hai tam và cháy mà rối phe rồi chẳng ai dân che được to nó mau pi tâm là hà thì dân bầm ra chầm năng rồi bà dân chọn ở dạng này chọn ở dạng nô cả tục hay ở miền bản nhà chầm ra làm thế chẳng á rồi cho nên dân trời
mơ tư ở khơi thà bờ cầm vô bản nhát mà chìa rõm cứ sạch lốp bộ bật tự tạm cầm nâng ảnh chẳng mẹ ta cả rà nà mù tì tao bê kha tự tạm nâng hay bờ vipassana dịa tha phu ta nhiết cứ khơi sạch lốp nâng ảnh mình miền ấy kào bị chết chết sắc rụp tê hay chết chết sắc rụp bò ra mắt tự kào nà kết về trâm trời tạm bạch chạy ọt miền chết chết sắc rụp ná đề xâm rạp ở dương bật tốt tỏ tê ở dương chạp thà ơ bò dương gò ọt đè vây vây ở sài bạch chạy kà lăng tê bà nâng vì miền kà ọt tứ xôn tứ tự tạm thâm mà đà thua nhưng chăng dương ruột nữ cầm chết tê được dương dây ấy thà ạch chia sài bạch ọt trừ cái nê nâng ảnh hay bà dương chăm tê ọt trừ cái nê dương thơ mạch bàn sọc phê dê sva mây nâng là mông là măng là mông là măng tê là hột nâng nâng ảnh bà dương đăng thạch chia sài ọt trừ cái nê hay dương chết tê chọn huông hay nhẹ đợt tê chọn ở nhẹ đợt tê đôi chặt dương thơ mạch bàn sọc ạ chia sài mình trừ cái nê bánh ta dương trừ sạc xa ai tập đo bò ra mặt tập thua nọ nâng ảnh cứ dương ọp rung chặt về mình thay dân bật đáy bật đáy bồm priêng tư đôi thà ba bật căm ấy xên xên cho chết tật bồm priêng ấy chỉ mùi nẹ rồi tây thế nâng dân đăng ấy dân miền sật thê dân miền xa dân mình rùm được nông ba bạc xa chỉ mùi nâng nà thế tu tư tầng ọ nâng á nâng ảnh có bằng tá à ca để dân mình bật tu mình tố chỉ mùi khá nông bò ra mặt thua nâng ảnh cứ ca để dân miền ca ọp rung bảnh nha dân vừa đăng nâng nông nẹ đợt tê nâng ánh đại phục rực tư giả mấy chị bò ra mắt được tam sẽ đầy bất á dân ạc miên sở tệ rồi lức nâng dân hai tập plích các bạn này plích sở tệ ạc miên sở tệ rồi lức đăng thà vây đời nẹ đợt tê phơi hình chăng vây đời nẹ đợt tê này dê hình chăng nâng á cao nào bởi dân châu ai chợ đo bò ra mặt tới dân ạc chạp dược nẹ đợt tê mà dầm rạp và tu to ca tục thà mà mấy nẹ nâng châu chất tình chăng vì ạc miên nẹ nâng hề thêm vì bởi dân bà bà nhặt chạp dược bò ra mặt mà chị ả rõm để vật mến để dân xong là mặt nẹ ni nẹ nụ mến bằng tay khăn ông nẹ ni nẹ nụ nó cứ khăn trắm lên á cơ nè bò đại bò ra mặt cứ chết chê được sắc rụp á nâng ảnh hay tại cao na dân chôi ta đó bò ra mắt dân sọc chặt à vì pro dân ạch đai ta to mùi bò ra mắt ấy ôi tại sự tệ rồi lực đó bò ra mắt ạch to hê chẳng vì pro bò ra mắt vì tâm trư á nè tiền tam bạch chay á mình khá chùm na dễ mê na chết ta cao ta bi ta bê thế nè mình mên vò co ban đấy nè mên sốc ban ban đấy nè ọt miên bạch chay cứ ọt khá chùm na chết ta cao ta bi ta bê ọt thế nè miền bạch cháy cứ trời tất cả nâng ảnh ạc miền là nà mò hàm khót mò cùng riêng cùng hay mà có bị chia cùng ai cao ấy ấy khai kê ạc hiện cao rư gò khai kê chết tất cả tập bê ạc tê cứ nó cứ cao nà bờ bạch chì dẹp bạch cả hạ nhiên nè bà nhà để đăng nề mà rụp rùm tại đây bà cháy hay thà dẹp tha phu tà nhiên cả bán hay thà thăm mắt thệ tự nhiên cả bạn để bạn đăng thà bò ra mặt thua sắp tự miên bạch chạy trâm trời cao lăng trâm trời tam bạch chạy chẳng á nâng ách bạch nhà để chùm ra lăng chẳng cứ dân mình chạy tự áo vây vây tam chạch dân nghe cứ dân ọp rung chạch tự tam sạch chạ thua vinh sạch chạ thua nâng to là bộ bút rõng bàn tra ha bàn bộ ông xâm tay anh bạp màu bàn dân rô nực luôn anh ọt khơi nhé à phí nhà ha ba rồi mây ấy trâm tay chìa sao và cạ bút nâng cứ ọt ai sau khi rượu rút khơi cà bịch nâng thể to là bảo ông bằng pin ba rồng mây cướp quan máu vô này xong để sự cà rạ rồi bảo ông ai khơi và để chạy sự một bát để thua sạch chạy thua bát sắp bị nhiều tự nhiên ban tâm rách bảo ông chia một phút bảo ông một cướp bảo ông và các khăn thiệt ai dễ tận nạn nâng ở phút bảo sạch dương sạch xa tới bàn dương miền vô này xong để sự cà rạ tới sạch xa cà bịch cái lòng lột nâng ảnh chào lo à cà vô khơi như riêng luôn nâng ảnh mà từ tua vô cà bịch nâng ban sầm mà tịch thệ nơi cái lòng ông mẹ mình mến xa mát thì thay tam là nà đấy nó ọt đấy nè tiền cần là ọt thế nẹ sạp thô nẹ vì ra chết tệ tiền cứ thà mình chết thì chưa nẹ đợt tê dê
hay còn mình che tè thôi tròn ấp sọc ấy tới chỉ mui nâng giúp hiệp vẽ cà bịch nâng thế đời xa tha vây vây nâng để cà là nâng cứ tha nằm ở miền sầm ma tới thế miền này cả mạ sẽ tạ sọc miền từ đây sọc đời ca mình chặt mình và cam nâng chẳng bờ cục ăn cục kia miền chặt chỉ sọc hay về miền cà tục nâng rừng ấy tiệt miền ấp sọc ấy miền thôn tròn ấy đòi nạch này tô xa ấy tự tiệt thấy có mến chết thì chưa tam là nà tê cứ sạch chạ thua nâng nòm ở miền sầm mà tiệt thệ dù trời tự tam ca bịch nâng hành thêm cái đoàn bàn tạ ra tàu khô xa đặc bì phụ bút ra ong máu dù ni xong nè sạc ca rạ nâng khơn ca bịch dàng ná nè mà rụp bạc bà rì chê tì nhiên ca là hàng tám nè mà rụp đầy bịch và cọt nâng bà chỉ dẹp bà rì khá nhiên tam nè mà rụp đầy sạy phải chạy nâng xa mạng xa nà nhiên tự tam nè mà rụp đầy mình tiên kia tục kia nà ta nâng miên khơn tam nà nà khơn tự tam ca bịch nâng đầy bà nâng tê ní hẹ để bút bò sạch dương cu chô ai tự đó sọc khao vì vệ cao tốt thả sạch sợ tật thầm mẹ sợ bà sợ tao áp chia bà chỉ hăng sợ khăn lô kế bà nợ phù tê sợ xanh nhờ máu sẽ đây ngọp ngạc rồi bỏ nẹ để trẻ o khăn ông tì ngạc chỉ nẹ miên thua bàn sợ đập hơi vì cha ra nà khơi nợ thua nằm màu nơi sẽ đây sọc á thì em sọc khao vì về cao ní chỉ mua nè bình nè bình á tật thà sạ ní chìa mẹ kỳ nhiên tầng buôn á để trẻ o tới nơi khăn ông bình nè bình nâng á thì em cơ nà sợ tật thầm mẹ sợ Pasatao, so tat tom mesa nung mean tua ban snap hai, Pasatao, vi pasana, ban some right tot tassa nung hang, ban de gray sock down, the canon trinity pin, the smutter sock cow we bake out, nung hang, bal maro, no jimuin nung sat lok, good time. Áp chia bạch hẹn sọc khăn lô kê cứ tha ọt miên cầm nanh, ọt miên chả nain, ọt miên cầm nứt biết biết nẹ đợt tê ấy tê cứ tha bà nợ phu tê sọc xanh nhờ máu miên thì đây chẳng rùm chìm bùa sạp sạch chẳng o ruột nơi đời mê ta cả rồi nà chẳng ai chẳng xông ai bột bò sạch bàn rùm đọc luôn rùi chanh tì ca chìm bẹ vẹ vân chìm mùi khí nâng cầm nứt để kết khơn bà cai bà căn tới khăn ông vây vây đòi cầm nứt luôn ai nấc mau tự tu dục thua bà phụ ông hãy sắc xa bồm tự tam ca bích nơi nông lộc ni nâng bàn khơi sạch chạ thua hãy nâng ngọp rụng ngọp mình chết được bầm ra tâm là ha tự tam chùm nông kích tự rốt nè na nè na kích tự rốt rương ấy ao giang ni ao giang nú cứ ạ tê ao tự dương miên cầm nít kích tha vây vây cua giang ni vây vây cua giang nú dương trời ca túc của vãi cơ vò lời bàn tay vây vây dương chô tự đó bò ra mắt tự thua cứ miên sạch chạ thua hãy sạch vây vây đề trâm trời tự tam bạch chạy nâng ấy dân tự tu vô cà bết mà với ni chỉ mê riêng thân nặng bạ rì nhá tiền sùng bay phục bút ông có sắc xa được con ông mê riêng nâng bây phải chơi cái bút ở kia sao vậy ở kia sao với cá có sắc xa được con ông cà bết nâng hay hay ấy ban chỉ dân ngặt riêng chạm tới pin chất chạp vô nếu đây là nguồn chẳng ấy là to chất tôm nó và tu to khăn cào ấy ấy chẳng từ nâng anh để chỉ riêng ở sài vật ở sáng xa tiền tôm ấy bút bò sát ban được cà sắc xa mê riêng thân nặng bạ rì nhá tiền cứ chia sẻ là đây phổ bút là ông thường sắc xa bàn bàn tra đăng hơi chia phổ bút và rong một kêu và ông sầm tai anh prap ở dương riêng vây vây từ tam thì cái đây bật cái nòng lột nè cứ ắt ắt miên rồi hốt đau từ cà tạ tai nhập thị sang khả rồi bò và khay na sờp tiền ắt ắt miên cứ thả cà tạ tai nhập thị sang khả à thị sang khả cứ cắm á tiền với cà nó bị tan hà ba tiên rồi vua chỉ môi riêng cái nòng lột á แต่การนารูวลควาลตะแตงพิสังขายหนึ่งไงไงเปรียใครนาสรับนึงศักษากาเปิดขนมโลกระโหดปฏินึงสงบอัดเมียนตันหาปาเตียนอภิสังขารคือกรรมอัดการเมียนดาวเตปปันนั่งแต่เดปเตียนนี่ยังปุตบาสัตยังดังให้ปุตปุตตะองแต่การปฏิเนียนคือกาอ้อวัตสังสาเตียนสมอานุโมตนีนะเตียนปรามนิติเมียนดำไลโยจะวาสสตังอ่ะจังอ่ะโยจะวาสสตังจีเวตุปัญญาอาสมัยตาเอกาหังจีวิตังสายยาวปัญญาวันตาสัจเชยโนลมจัตตาครูบาลรัตเนียมาคือรู้ในสมใบอโรยในชนำมันแต่เชียนเนี่ยอดเมียนปัญญาอดเมียนสมารดัยดมกอลมอมคือถ้าจะเปล่าอดถ้าเต่าต้องเคลงโคลงหรือเวอร์หรือเวียจังเต้คือถ้าอันใดอันโดนตามอารมณ์การมกุล
ปัญจการมกุลเตปัญการมกุลนั่งเวเชียรอมปัจจัยก็เชียรอมระบอวิปัสสนาพองได้เตียนจังเตคือท่าเทเอารวมมารวยชนะอดเมียนในไอ้เตคือท่ารวมดำใบสลับปัจจัยปัจจัยสมใบเมียนชีวิตตายมวยชนะเตียนมวยทั้งไงการหางชีวิตต่างสายยาวคือท่าสมใบรวมในมวยทั้งไงนั่งปัจจัยจะเนี่ยเมียนปัญญาจะเมียนเนียนเจ็ดดำกอลมอมนั่งประสาเตียนปองตรงประกาศสมใดโดยครูเชื่อมจารัตนาเมื่อจังคือการปฏิบัติโทนี่มีการดังโกนเมตตาใบดาเมียนโกนอปการะเมตตาชีวิตในไทยนะลมจ่าตาจ้ำเดี๋ยวเชื่อมจ้ำไหมไม่คนดังไงนะปกคนดังชนะนะดังชนะมันนะรอไงใครมาองเปลดังไปรอหนึกไม่อันนึกแต่นะให้เมื่อเมตตาเยอะอ๋อประมาณเชื่อมพีประมุ่ยชนะให้ใบดาดับประมุ่ยชนะต่างไปกายใบไอ้มาปีปอนใบไอ้จังคือท่านนึกเลิกเคยกุนนั่งกอบานประรบในพิธีบอนนั่งให้มายางเตี้ยกอบอนนั่งดำใบสตอออฟสตูบในชีวิตขนมปิดพลัวลมจากตาครูพร้อมเตียงปวดบอลสัตว์นั่งบานปิงบอลกับซอสสำหรับครูนไอ้ประโยชน์ดังท่าชีวิตนั่งเวียนนั่งระบายระบายเตยแต่ให้ยังริเรย์แต่ริเรย์น้องกาอบรมเช็ดนั่งริเรย์จะมองเห็นแต่ครูเชื่อมจากบานประกาศในขนมทวีตาโนปัสนาโซดไอ้บีกำนัดดังในภาษาเนี่ยเมียนเตสังเตเปะเนี่ยเตสังมุนดอกไรเตเปะไอกระดาแล้วก็แม่แกงกระดาแล้วยายจ่ายยังเตนะเตสังภาษาปเรตานังเดินเผื่อเวสาวตานุสารินังให้ก็แม่แกงปฏิปันนานังอาราสังยาวจะเนี่ยขยาวนี่ไปรู้อารานะอารานั่งไปแต่ช่างไงนะต้องไปดอกดาอาวะเมื่อตัวดอกเมื่อตัวอารานั่งเลยเซจไม่ได้อารานั่นคือช่างไงสันตะเกนุเวชิตเดินจังคือบกลช่างไงอมปีอากาออเตอร์นึงสังยาวจะได้มูลไฮด์ไอ้มูลไฮด์เป็นบ้านกำหนดดังในภาษาหนึ่งไอ้ตามเพลย์เพลย์จากโคสัมภาษะสาวตาภาษาภาษะตามเพลย์ตะจีไอ้นั่นคือทำเป็นบ้านกำหนดดังจังเวียครบสังกัดจังเต้เวียบกลต้องปฏิบัติเตอร์ตามกระสายในตอนหาให้ปฏิบัติเข้าตีดจังคือตากาออเตอร์นึงสังยาวจะเนี่ยนั่นคือทำเป็นช่างไงน่าสำหรับบกลนั่งบนใต้นี่บกลได้ปฏิบัติบ้านนี่เยจะเยจะเวียนเยจะภาษาภาษาภาษาในเมียนเดียเยจะภาษาปัญญาเยปัญญาเยอุปสัมเมระตาเตเปภาษาภิสัมยะชนิชาตาปรเนปตาเตเนี่ยคือถ้าการกำหนดดังในภาษานั่นคือกำหนดดังโดยปัญญานั่นคือถ้าอุปสัมเมระตาริเรขนมเปรตเนี่ยเปลี่ยนจิตที่สงบดังไอ้เจนริเรขนมที่สงบดังงอกจังเนี่ยปฏิบัติทั่วเมียนแต่การริเรเป็นไตริเรเป็นริเรขนมการมาโกนริเรขนมขางขนมสันนันโดยลมชาตาโจรการพนุบูชิบาปเจตโหดดอลบานสำหรับจีรครูโสดในครั้งวัดสาราวันจังให้ก็เมียนการดังโกนปวดบาสัตตรตรงโทวินเลยยังเต้คือถ้าริเรขนมพนุเจนบะมันริเรในมันอยู่ที่จะตามมันภาษาอย่างที่ก็สายสับปะมุยภาษาคนใช้สมอานโมตเนี่ยบอลมีจ้าสายสับปะมุยเป็นภาษาขนมพนัวไอ้ไปชวนพายเจ็ดเจียงไอ้ตามมือหกเจียงได้นะหกเจียงพายกระนาหงกระนาหกปรามได้นะจำมาเมย์นะเจียงคือท่าขนมบัวต่างไปกับล้อหม้อกลางไปขมิ้นมาเหมือนกันนะเจียงคือท่าเธอเอาสนานในเจ็ดปฏิปอนริเรเชล้าให้ดอริเรนึงไอ้กาปฏิบัติวัดหัดตามนึงแต่ริเรนึงเต้คือท่าเราเมย์มันเมียนกาปัฒนาให้เราเมย์รุมลวดขั้นประเดี๋ยวเปลี่ยนแต่หมอกบานสำไรจบเจียงเจ้าสมอานโมตันีนึงได้ไปเวลีเมียนสำคัญปนังเจ้าเทียนนะโปรดครูเตือนเจียงแต่สเปอร์เมย์ไม่ตอนมาหกใบนะอ๋อปกติ